Da masu ni da sa curu ki na vale ni lotu ka cuva. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou, nomuni vakarautaka tale ni bula Turaga, rawa ni keimami cabe tale mai neimami vale me keimami qaravi kemuni. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ni vakaroti tu na bula mai vei kemuni, soli tale tu na icegu ni bula, rawa ni keimami tiko nomuni vale ena mataka ni siga edaidai, sa ka levu na vakavinavinaka vei kemuni. Sa cabori vei kemuni na Kalou na neimami tiko nomuni vale ena mataka ni siga edaidai, ena vuku saka ni macawa bibi nodra veiliutaki tiko na tama, Lotu Wesele, Viti kei Rotuma. Ia keimami vakavinavinaka lewe ni valenilotu na Centenary Turaga, rawa ni vakaroti keimami na tama, vaka kina vei ira na lewe ni vuvale, vakadua ni vuvale ni solisoli, rawa ni keimami dua vata ni qaravi kemuni ena mataka ni siga edaidai, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Sa cabori vei kemuni na Kalou neimami tiko nomuni vale ena mataka ni siga edaidai. Keimami na Kalou ni qai veivakarautaki ni bula Turaga. Veika eso ni gadreva mo na vosa kina vei keimami ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa vakanuinui ni keimami na suka ena mataka edaidai. Keimami sa suka tiko nomuni vakacegu. Vosota saka ni bula druka, bula ca. Masu kumuni Jisu na iVakabula. Vinaka noda domo ni kacikaci ena mataka nikua. Kuna mai na Same i Tevita, kena wase levu e 23. Same kena wase levu e 23, mai na imatai ga ni tikina me yacova na tikina e 6, vaqo kena rogo. A noqu ivakatawa ko Jiova, ena sega na ka me yali vei au. Sa vakadavori au ena vanua veico drokadroka. Sa tuberi au ena bati ni uciwai sa drodro malua. Sa vakabulabulataka tale mai na yaloqu. Sa tuberi au ena sala dodonu ena vuku ni yacana. Io, kevaka kau sa lako ena loma ni buca ni iyaloyalo ni mate, kau na sega ni rerevaka na ca, ni kemuni sa tiko vata kei au. Ena vakacegui au na nomuni ititoko kei na nomuni matanakilagi. O ni sa vakarautaka na noqu tepeli e matadra na noqu meca. O ni sa lumuta na uluqu ena ilumu, sa vuabale na mequ bilo. E dina ena muri au na yalovinaka kei na loloma ena veisiga kece ga ni noqu bula, kau na tiko ga ena vale nei Jiova ka sega ni mudu. Emeni. Ni sa kidavaki saka tiko na noda lewe ni vavakoso ena mataka vinaka nikua, ena bula vinaka kei na marau, ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Da vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni vakarautaki tu na bula. Da marautaka ni da tiko na vale na Kalou ena mataka edaidai. Soli yadudua vei keda na icegu ni bula, vei ira na gone, vei keda da qase cake, na nona veivakarautaki dua na Kalou. Da vakavinavinaka tiko na Kalou ena mataka nikua, rawa ni da donumaka tiko dua na Siga Tabu bibi, Lotu Wesele, nodra na vakaitavitaki ira tiko na tama ena vuku ni Siga Tabu ni Tama, ka nanumi, vakananumi tale tu ga kina ena vuku ni isevu sa tu qo e matada. Ka sa ni kidavaki tiko ena bula vinaka kei na marau ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. ni kidavaki tu na sarasara tiko mai ena biau livaliva ni valenilotu o Centenary ena mataka nikua. Duidui ni draki ni bula ni lako curuma, so ena idavodavo ni tauvimate, so e sotava tu na dredre ena mataka nikua. Ia da vakanuinui tu vua na Kalou ni se vakavotoi tu na icegu ni bula, rawa me yaco tiko kina na bula ena mataka ni siga nikua. Tuvatuva ni noda veiqaravi ena mataka nikua, ni se bera ga ni na laga tiko na matai ni sere, sa na da tu cake, sa na ra cavuta tiko ira na turaga tama na nodra vosa ni yalayala. Ni laga oti na sere, sa na qai cabori tiko na veimasulaki mai vei iratou na noqu itokani lewe tolu, qai salamuri oti na masu ni Turaga. Sa na qai dua tale na sere ni tacake, sa na qai tau tiko na vosa ni veikidavaki. Tau oti saka ga na vosa ni veikidavaki, sa na qai kerei tiko me dua na sere mai vua na siga, ira na tama ra dabe ena mataka nikua, qai kerei tiko na dolei na vosa ni veikidavaki vei kemuni na tinai keimami. Dolei oti na vosa ni veikidavaki, sa na qai soli tiko na gauna me na rogo tiko kina na italanoa vei ira na isolisoli ena mataka nikua. Sa na oti ya, sa na qai sureti tiko na gone turaga ni talatala qase me na cabora tiko na nodra bula na isolisoli, ka kina na kena cabori tale tiko na isevu. Ra vakananumi tale tu na tama eda a duavata mai na loma ni yabaki sa oti, sa yaco na nona veikacivi kei na nodra bula, sa na qai sureti tiko na italatala qase me na cabora tiko na masu vei keda na mataka nikua. Sa na qai soli tiko na gauna vua na noda tuirara. Oti na gauna ni tuirara, sa na qai wili tiko na lesoni. Laga tiko na sere ni vakavinaka, sa na qai masulaki tiko na noda isolisoli. Qaravi tale tiko na soli ka ena mataka nikua. Sa na qai dua tale tiko na nodratou sere na siga tama ena mataka nikua. Sa qai oti ya, sa qai dua tale na sere ni vakavinaka. Sa na qai rogo tiko vei keda na noda ivunau vei iratou na turaga tama sa digitaki iratou na Kalou ena kena vakadewataki na vosa bula ni Kalou ena mataka nikua. Qai laga tale dua na sere, sa na qai cabori tale tiko na masu kei na masu ni veivakalotutaki. Tiko sobu na lewe ni vavakoso, au tu cake, au veikidavaki tiko, au vakaraitaka tale tiko na ituvatuva ni noda sokalou ena mataka nikua. Sa vakasa na kena levu. Kerei meda sa tu cake, ni se bera ni laga tiko na imatai ni sere, meda cavuta mada na vosa ni yalayala ira na turaga, na tama. Ke sa kune vei keda na noda vosa ni yalayala, sa kerei meda na wilika vata yani, rua, tolu. Au sa yalataka meu tovolea meu turaga lotu dina, ka dau qarava na Kalou, ka lomana na noqu iVakabula ko Jisu Karisito. Meu yalododonu ka dina, ka muria na loma ni Turaga ena gauna kece ga ena noqu bula. Me dokai ka rokovi ko koya mai na noqu vale, noqu vanua ni cakacaka, noqu bula, noqu valenilotu kei na noqu vanua. Na vakalevu sa kune ga na sere, matai ni sere, ke sa kune, kerei me na laga vua na noda Kalou. Vinaka vakalevu na sere. Kerei meda sa cuva saka ena masu. Jiova, ni sa dikevi keimami ka kilai keimami. Ni sa kila na neimami tiko cake kei na neimami tiko sobu. O ni sa kila saka tale ga na vakanananu ni lomai keimami ni se yawa tu. Kemuni saka na Kalou, o ni sa bula ga vakataki kemuni. Warai saka na nomuni tekitekivu, warai saka na nomuni icavacava. Keimami raica cake na nomuni tikotiko vakaturaga mai lomalagi. Na vanua e rokovi, na vanua e sauvaki, na vanua e dodonu me dokai, na vanua ka ra tu kina o ira na nomuni agilosi yalosavasava, era vakacaucautaki kemuni. O ira na nomuni tamata yalododonu, era vakarokorokotaki kemuni. Na nomuni tikotiko vakaturaga mai lomalagi. Keimami raica na vuravura kei na veika ni bulia kina na Kalou. E tukuni kemuni saka tu mai na cadra ni matanisiga, mai na gauna ni a bulia kina, yacova mai na tiki ni siga edai, ka se bera vakadua ni bau veisau. Mai na kui ni ua kei na di ni mati, mai na sere ni veimanumanu ena veimalawa ni mataka, mai na sere ni veicakau, era tukuna tu na Kalou na kemuni ibulibuli, era tukuna tiko vei keimami, ni o ni sa bula na Kalou, ko ni sa bula ga vakataki kemuni. Keimami sa mai tu doudou ena matamuni, ena vuku ni kauveilatai na Luvemuni o Jisu Karisito, o koya sa dodoka vei keimami na gaunisala, sa doudou kina vei keimami me keimami vosa yani kina vei kemuni ena mataka saka oqo. Vinaka vakalevu Turaga na veigauna sa oti, na icegu ni bula o ni vakarautaka vei keimami me keimami qarava tu mai kina na neimami itavi. Vinaka vakalevu na Kalou, keimami sa mai tu ena nomuni vale ena mataka oqo, ena yaca i Jisu keimami sa kerea, keimami sa masuta. Ni yalololoma na Kalou, me rogo i kena domomuni, me caka kina me vaka na kaya na nomuni tamata, me dau yaco i kena lewa dodonu kei na lewa savasava me vaka sa dave mai lomalagi. Vinaka vakalevu na Kalou, na mataka edai, na veika eso keimami sa nanuma me na qaravi, ia sa laivi ena qeteqete ni ligamuni. Oqo na Kalou na imatai ni masu, ni yalololoma, ni qai rogoca, ni vosa vakalougatataka, ia ni vakatele vei keimami na veika ga e dui rauti keimami na Turaga. Keimami veivakamasu tiko yani vei kemuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Taumada Turaga keimami cabora na neimami bula, bula ni bula druka vei kemuni. Levu na ka keimami vakacalaka kina na veitama, Centenary e Viti edaidai. Keimami kerei kemuni Turaga, ni vakasavasavataka na bula. Vakasavasavataka na bula, na bula druka vei kemuni. O ira era tiko leqa, o ira davo ena idavodavo ni tauvimate, ena mataka ni siga edaidai, gu beka na yalodra, era cabe ki na nomuni vale, ia vesuki ira tu na ivau ni mate. Keimami sa masu, keimami sa duavata kina ena mataka ni siga edaidai Turaga. Ni yalololoma, yaco na veivakabulai, yaco na veisereki. Turaga, keimami sega ni guilecava me keimami cabora na nodra bula ira na isolisoli, o ira na luve i Centenary, o ira na luve i Viti, ena mataka ni siga edaidai. Keimami kerea Turaga na vuku mai vei kemuni. Keimami kerea Turaga na yalomatua, na lomakasa. O ni solia duadua ga na Kalou ia me ra vakasinaiti kina o ira na luvei keimami ena mataka ni siga edaidai. Ni yalololoma Turaga, ni veisereki ena bula, na bula e vesuki, levu beka na ka era vesuki tu kina, ia sa neimami masu Turaga, na mataka ni siga edaidai ni veisereki, ni veisereki na Tamai keimami vakalomalagi. Turaga, keimami sega ni guilecava na neimami matanitu ena mataka ni siga edaidai, o ira era veiliutaki kina. Ni yalololoma Turaga, ni solia tiko na vakatulewa dodonu, na vakatulewa matau Turaga, me rawa ni cicivaki kina na neimami vanua o Viti, me vaka ni keimami vakararavitaka vei kemuni. Oqori na masu e cabo vei kemuni ena yalo e vakabauta. Sega na yaca tani, na yaca talei ni Luvemuni ko Jisu, na neimami isoro, na neimami iVakabula. Tamai keimami, keimami vakavinavinaka tiko ga vakalevu vei kemuni na Kalou na mataka vinaka ni siga levu nikua. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na bula ni solia vei keimami mai na mataka me yacova mai na siga levu oqo na Kalou. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na kaukauwa. Vinaka vakalevu na Kalou, rawa ni keimami cabe rawa mai nomuni vale ena mataka edaidai me keimami qaravi kemuni. Turaga, na mataka nikua keimami nanuma vei kemuni na nodra bula na iliuliu ni wasewase Suva, na nona matavuvale. Vinaka vakalevu na Kalou na nona bula, na itavi qarava na Kalou. Sa gadreva tu ga na nomuni veivuke. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni na vukea tu ga na nona bula na Kalou. Gadreva tu ga na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Na rawa ni qarava ka me na yaco tu ga na lomamuni ena loma ni wasewase o Suva na Kalou. Na nodra bula na italatala veivuke, na nona matavuvale. Vinaka vakalevu na Kalou na nodra bula. Vinaka vakalevu na Turaga. Sega ni itavi rawarawa na veiqaravi ena loma ni tabacakacaka. Sa gadreva tu ga na nomuni veivakaukauwataki kei na Yalomuni na Yalo Tabu, na nomuni veiliutaki saka tiko ki na nodra bula na Turaga. Ratou bula saka na veitacini vakaitalatala, lewe ni vavakoso Centenary. Sa nanumi ira tale ga vei kemuni na mataka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na nodra bula, na veitabana duidui era veiqaravi kina. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni na veisotavi, nomuni na veivakarautaki ki na nodra bula, ki na nodra matavuvale, vakauasivi na veitabana era veiqaravi kina na Turaga. Ni mai bula kece sara lewe ni vavakoso, na iduidui ni tabana vakacakacaka keimami veicakacaka kina, keimami veiqaravi kina na Turaga. Nodra bula tale ga ni solisoli, tabagone, ni lewe ni vakalotu Centenary. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni na vukea tu kina neimami bula. Keimami sa bula tu ga ni dau dina, dina tu ga na itavi lelevu, itavi lalai keimami qarava na veisiga na Turaga. Tutunaka neimami bula na itubutubu, ni vukea tu ga na neimami bula. Keimami sa dau tukuna tu ga na nomuni dina kei na lomamuni na Kalou na veivuvale keimami dui lewena, ka me na rawa ni yaco tu ga na nomuni veisotavi kei na nomuni veiliutaki. Vakauasivi na Kalou ki na nodra bula na itabagone, ki na nodra bula na gonevuli ena gauna oqo na Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou neimami bula na yakavi vinaka, na mataka vinaka edaidai. Keimami cabe rawa mai nomuni vale ena mataka nikua. Sa vakanuinui tu ga na Kalou na veika keimami na sotava ena mataka nikua, nomuni vosa keimami na rogoca, na veika keimami na vaqataki kina vakayalo ena mataka nikua. Sa gadreva tu ga na nomuni veivuke. Vinaka vakalevu nomuni na veivakararamataki ki na neimami bula ena gauna keimami na veisuka, suka lesu tale yani ki nomuni vale ena mataka nikua. Keimami sa vakararamataki na nomuni vosa kei na veika o ni vakarautaka ki na neimami bula ena mataka vinaka edaidai. Keimami nanuma tale ga vei kemuni na bula ni lotu, lotu vaKarisito e Viti kei Rotuma. Vinaka vakalevu na Kalou na nodra bula na iliuliu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito. Ni vukea na nodra bula na Turaga, me sa gadreva tiko na bula, vakasini gadreva tiko na Kalou nomuni vosa ni tukuna. Sa kalougata ko ira sa via kania ka via gunuva na ivalavala dodonu era vakamomotaki. Vukea na nodra bula na Turaga, me ra sa gadreva tiko ga na bula vakasinaiti ena loma ni Yalo Tabu. Ka na yaco na Kalou me na levu na yalo me ra vakalesuya vei kemuni ena duidui ni, ena veisoqosoqo lotu era dui lewena na Turaga. Bula ni matanitu sa tutunaka vei kemuni. Nodra bula na Peresitedi, na Prime Minister, minisita ni veitabana kece sara vakamatanitu. Vinaka vakalevu na Kalou na nodra bula, nodra matavuvale. Sega ni itavi rawarawa, ni itavi sara e lesi saka kina me ra veiqaravi kina. Keimami sa gadreva tiko ga na nomuni veivuke. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni na veivakarautaki, nomuni na veisotavi ki na nodra bula, ki na nodra dui matavuvale na Turaga. Turaga, na siga levu edaidai, nanumi ira tale ga era sema tiko mai ena lotu saka na mataka oqo. Era tu na veiyasai vuravura, kei ira tiko voli ga mai vale. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni na veivakarautaki, nomuni na veisotavi tiko ki na nodra bula, ki na nodra dui matavuvale na Kalou. Oqo ga levu ni masu sa cabo yani vei kemuni na mataka vinaka edaidai. Keimami masu na Kalou, sega tale dua na yaca keimami masuta. Na yacamuni duadua ga Jisu, ko sa dau vakatavulici keimami me keimami dau masu vata ka kaya: Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Yaco mai nomuni matanitu. Me caka na lomamuni e vuravura ka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami na siga oqo na kakana e rauti keimami. Keimami sa vakacauti na nodra rusa ivalavala ca vei keimami. Kakua ni kauti keimami ki na rere, ka mo ni vakabulai keimami. Ni sa nomuni na matanitu kei na kaukauwa kei na lagilagi. Sa nomuni. Emeni. Vinaka saka vakalevu na sere ga ni tacake ni ka 157 ni sere. 157 ni sere, ni lako oti ga na sere, sa na qai kena gauna me tauci na vosa ni veikidavaki. Ke sa kune na sere, me da laga ni dabe tiko ga i ra. Au na via tekivutaka na noqu vosa ni veikidavaki ena ikarua ni vola i Mosese na Lako Yani, na kena wase e 14, tikina e 13 ki na 15. A sa kaya vei ira na tamata ko Mosese, mo ni kakua ni rere, ni tu vakadua, ka raica na veivakabulai i Jiova ena cakava vei kemuni edaidai. Ni dou sa raica ira na kai Ijipita edaidai, dou na sega ni raici ira tale ka tawamudu. Ena vala ena vukumudou ko Jiova, ia dou tiko lo. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Cava ko sa tagi kina vei au? Me vosa vei ira na Isireli me ra lako ki liu. Au saka. Ena vukudra na tama ni valenilotu saka oqo, sa ra dabe saka tiko na turaga na italatala qase, na iliuliu ni wasewase, tama vakayalo na loma ni valenilotu saka oqo. Au sa kidavaki kemuni na lewe ni vavakoso ena valenilotu na Centenary. Au kidavaki kemuni ragone ena mataka edaidai. Keimami marau ka vakavinavinaka vua na Kalou, ni lewe levu ni tiko rawa na vale ni Kalou ena mataka nikua. Vei kemuni na tina kece sara ni dabe tiko ena loma ni vale ni soro saka oqo, keimami vakavinavinaka vei kemuni na nomuni tu raviti keimami tu na tama ni matavuvale ena veiyabaki kece ga. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ka kidavaki kemuni na turaga, kei kemuni ko ni sa qai mai lotu vakadua ena loma ni valenilotu saka oqo na mataka ni siga edaidai. Keimami vakabauta ni ko ni na marautaka na neimami itavi na tama ena mataka nikua. Keimami sa veikidavaki tale ga vei kemuni na tiko mai na tokalau e loma na gauna edaidai. Kila ni dua na gauna bolebole vei kemuni na luve i Viti ni tiko na tokalau e loma na gauna nikua. Keimami sa loloma masu tu yani vei kemuni ni na taqomaki kemuni na Kalou ka maroroi kemuni ena gauna yavavala e yaco tiko mai na tokalau e loma na gauna edaidai. Keimami sa veikidavaki tale ga vei kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ko ni dau galeleta tiko mai ka tomani keimami tiko mai na lotu ena vei 10 na kaloko ena valenilotu ni Bose ko Viti. Keimami sa vakaitavi tiko kina na tama ni valenilotu saka oqo ena mataka edaidai. Da nuitaka vata ni na vukei keda na Kalou ka liutaki keda tiko na vo ni noda sokalou na mataka nikua. Na karua saka ni noqu itavi, meu vakavinavinakataka na nodra itavi na tama ena loma ni valenilotu saka oqo sa ra liu yani. Vei ira era sa qase sara, sa ra liu yani me ra laki tiko vata kei na Kalou. Keimami vakavinavinaka tiko ka vakananumi ira tiko ena nodra itavi ena loma ni valenilotu. Ni keimami raica tiko na keimami taba na rua na yabaki sa oti, eratou sa mai yali eratou lewe va na neimami itokani ena yabaki sa oti. Vei kemudou na veitinani, sa tu na neimami vakanuinui vinaka ni na vukei kemudou tiko na Tamada Vakalomalagi. Ni tiko na lewe ni vavakoso, ni tiko sema tiko mai ena mona livaliva, mai dua tiko na noqu vosa ni veikidavaki lekaleka sara, sa va saka ya na kena levu. Sa vakalevu na sere, sa qai sureti iratou tiko na nau ke rawa ni qai dolei toka na vosa ni veikidavaki. Vola i Paula vei Timoci, ena kena wase 2 na tikina e 15. Kaya tiko o Paula vei Timoci, gumatua sara mo vakaraitaki iko mo vinaka ena mata ni Kalou. Tamata dau cakacaka, sega na ka me madua kina, ia mo wasea vakadodonu na ivakavuvuli dina. Ko yau saka. Noqu itavi dokai saka tiko ena mataka edaidai meu dolea vakalekaleka sara na vosa ni veikidavaki rogo vinaka, keimami marautaka, keimami kidavaki kina ena mataka vinaka saka edaidai. Ena vukudra na marama tina, se keimami beka na yalewa, keimami na marama, na tina ni vuvale, keimami na bu, vakakina vei ira na luvei keimami gone yalewa kei ira na lalai. Keimami gadreva me keimami vakaraitaka na neimami vakavinavinaka levu ena mataka edaidai. Mai tau tiko na vosa ni veikidavaki, au a nanuma toka ga me dua mada ga e se tiko na nona iliuliu ni vuvale me mai tauca, me mai dolea na vosa ni veikidavaki. Ki vei keimami sa yada, e levu sara vei keimami na marama, keimami sa yada, keimami tiko na loma ni valenilotu oqo. O yau sa yabaki 12 nona yali na turaga na qase levu vakacegu. Ia na vakaibalebale sara vakalevu ki vei ira era se tiko na nodra turaga liuliu ni vuvale me mai dolea na vosa ni veikidavaki. Keimami a diva tu ga me ra se tiko na neimami liuliu ni vuvale. Ni keimami raici kemuni na turaga ni tiko ena siga edaidai, sa dau lako na neimami vakanananu, isa, ke ra se bula mada ga na iliuliu se na neimami tata se neimami tukai ena loma ni vuvale. Ia, ena mataka edaidai keimami vakaraitaka neimami vakavinavinaka. Vinaka vakalevu, totoka na kemuni rairai. Keimami marautaka vaka e dei na yalo i keimami ena loma ni valenilotu levu oqo ni keimami raici kemuni na turaga se kemuni beka na tagane, na kena ivosavosa vei keda na iTaukei ni da tukuna na tagane, kauta mai na kaukauwa, na veika vinaka, na neimami nuinui ena loma ni dua na vuvale, se ena dua na vanua, se ena isoqosoqo lotu, se na matanitu. Ia na mataka edaidai era sa tiko tale ga eso na cauravou era na yaco me ra na liuliu ni vuvale ena dua na gauna. Au vakavinavinaka vakalevu vei ira, keimami marautaka ni ra veitokani tiko tale ga kei kemuni na turaga tama, na iliuliu ni vuvale, na iliuliu ena loma ni valenilotu oqo. O ni veiqaravi, o ni tutaka tu na itavi levu ena loma ni noda valenilotu. Keimami dau kaya tu ga na veisiga kece ga siga ni tama. E siga tabu ni tama baleta o ni qaravi tu ga kina na tama ena veisiga. Ia, edaidai duatani na kena irairai. Sevu sa tu qo, sa vakaraitaki ni turaga tama se tagane, da rawa ni tukuna ena kena mai sevutaki na vua ni qele. Dina ni so beka era sega ni rawata, era sa cakacaka tu ena valenivolavola, sega ni dua na gauna me ra mai biuta kina na nodra isevu. Era rawa ni sevu ena veiyau na veika e solia vei ira na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka, keimami sa rokova ka doka na nomuni veiliutaki ena siga edaidai kei na vosa ni veikidavaki. Vinaka vakalevu na vosa ni veikidavaki. Keimami marautaka ni keimami kila ni keimami kauwaitaki tiko, keimami nanumi tiko mai vei kemuni na iliuliu ni vuvale, na iliuliu ni lotu, na vanua, na matanitu, na veika kece ga o ni liutaka na turaga. Me vaka na vosa nei Paula, gumatua sara mo vakaraitaki iko mo vinaka. Vinaka vakalevu na vinaka ko ni sa vakaraitaka tiko na noda valenilotu vakauasivi ena siga edaidai. Sa neimami masu mo ni na kalougata vakalevu sara na turaga tama, na iliuliu ni vuvale, ko ni sa tiko rawa ni siga edaidai, kei ira tale ga na nomuni itokani era dabe tiko beka ga mai ra, kei ira tale ga era vakarorogo tiko mai edaidai. Sa keimami vakaraitaka neimami vakanuinui vinaka kei neimami vakavinavinaka levu ena mataka edaidai. Totoka na kemuni rairai. Keimami marautaka na nomuni itavi. Ko ni na wasea vei keimami edaidai, sa neimami masu me na vakalougatataki kemuni na Turaga ena nomuni itavi levu ni qarava ena duidui ni vanua e kacivi kemuni kina na Kalou. Ni ko ni na yaco mo ni na gumatua sara, mo ni vakaraitaki kemuni tiko mo ni vinaka ena mata ni Kalou. Dua mada ga na noda vakasausau ke marautaki ira na noda turaga tama ena mataka edaidai, na nodra mai liutaki keda tiko ena mataka nikua. Ni tiko saka kina na turaga tama, tabu yani kemuni na tagane ena loma ni noda vanua kei na noda valenilotu. Au mai dolea tiko vakalekaleka na vosa ni veikidavaki ena vuku i keimami kece sara ena mataka edaidai, sa vaka saka tiko yani na kena levu. Talatala qase me na cabora tiko na nodra bula isolisoli. Cabori tale tiko ga na isevu tiko qo matada, ka cabori tale tiko ga na nodratou bula na itokani sa ra liu yani vei keda ena mataka vinaka nikua. Vinaka, dou laivi ira na gone me ra lako mai vei au, ni sa nodra matanitu vakalomalagi. Vinaka ragone, noqu itavi nikua meu na talanoa vei kemuni. O Viti taucoko e kila niu dau talanoa, ia sega ni talanoa nomuni na gone. Ia sa lesi yani me mai dua noqu italanoa vei kemuni. Macawa kece oqo au sega ni lako tiko mai meu mai vakatovotovo ena rua na ulutaga. Na imatai, niu sa rere tiko na mai vakaitavi. Kei na ikarua, ni keimami overtime tiko i vale cakacaka me vula va. Tekivu ena macawa sa oti me yacova mai nikua, me sa qai mai cava na imatai ni macawa ni overtime, kena ibalebale me na vaka tiko oya me va na vula. Ni vakarau tekivu na vuli ena yabaki oqo, sa dua na ka na levu ni ka era tagica vei keda na luveda. Me voli qo, me voli ya, me voli tale ya, kei na nodra saga me ra siviti ira tale eso ena veika era gadreva me voli vei ira. Dua na italanoa a talanoataka vei keimami o Talatala Buadromo ena gauna au se fomu va kina mai Delana. Qai talanoataka o koya ni a suka mai na yakavi e dua na tama, suka mai o koya kei na nona lomaocaoca, sa bau oca dina, kei na levu ni ka e vakasamataka mai me bula kina na vuvale. E yaco mai nodratou me mai davo, sa cici mai vua e dua na luvena yalewa. Ta, ta, dua na ka au vakarautaka tiko mai qo meu mai vakaraitaka vei iko. Kaya sara o tamana, e baleta ga ni oca tiko o tamana na yakavi ni siga oya. Luvequ, rawa ni qai vakaraitaka tale vakamalua mada vei au, baleta au sa oca. Oti ya mani mai ni vakacegutaka yani o tamana. Mai na ya, oti toka e 30 na miniti ni nona rai yani o tamana vua na luvena yalewa oya. Raica o koya ni se dabe toka ga o luvena yalewa qai vaka me vanananu balavu tiko. Oti ya mani tucake sara mai o tamana, lako mai me vakatabaka na tabana. Luvequ, na cava e leqa? Kaya sara o koya, ta, au vinakata me ko raica mada na noqu drawing. Oti ya mani raica sara o tamana, qai raica o koya na itaba ni dua na tama ni tubera tiko e dua na gone. Sa qai va toka oqo na ulutaga ni ka e vola toka o luvena yalewa, "My dad, my hero." Oti ya sa nona wilika o tamana, e yali sara ga vua na lomaocaoca. E yali vua na rarawa, e yali tale ga vua na vakasama vakabalavu. Ragone, o ira na tamamuni, ni ra oca tiko mai ena veisiga, ira oca tiko ga mai ena dua na ulutaga. Matai ga mo ni qaravi. Na kena ikarua mo ni vakani, mo ni vakasulumi, mo ni vakau i koronivuli. Kena ibalebale, ke dua mada ga na "Thank you, Dad," mo ni kainaka vei ira na nomuni ta, e a sa yali sara ga vei keimami na lomaocaoca. O yau e rua tiko na noqu gone. Rau gone talaidredre taudua ena vuravura oqo. Ia na ka kece au caka vei rau. Au sega mada ga ni vinakata me rau cakava dua na cakacaka e vale. Au sega mada ga ni vinakata me vasaqara o tinadrau na kedrau, e rau buy lunch tu ga ena veisiga. But they hardly say, "Thank you, Dad." Na gauna sa dau kau kina i valenibula, laurai vei au ni tubu na dra. Dau kaya vaqo ko ira i vale cakacaka, "Tavili, o iko taudua na tamata mamarau qai tubu tiko nomu dra." Ia au qai dau mai wasea tiko vei iratou na gone i vale, me ra kila mada ga mai vale cakacaka kei vale ni lotu, ni tu e vale e rua na gone talaidredre taudua ena vuravura oqo. Kena ibalebale, au via wasea vei kemuni ragone, kevaka o ni gone talaidredre tale ga mai nomuni vale ka siviti rau na luvequ na nomuni talaidredre, au kerea mo ni talairawarawa. O ni na raica tiko ena veigauna kece ga dua na tata sa mate. Macawa ka tarava dua tale na tata sa mate. O ni na raica tiko ni noqu neketai e loaloa taudua vei keimami, baleta au vakananuma tiko na tamadra na luvequ mai Bua. E mate tiko na gauna oqo na italatala qase ni wasewase o Bua. Au mani sini via dara mai na neketai era dara tiko na soqosoqo ni turaga e ke. Baleta niu vakananumi iratou tale ga na luvequ mai Bua, ni leqa tiko oqo na tamadratou. Dua na siga keimami na mate, o ni na qai vakananuma tu na neimami oca. Au kaya vei rau noqu gone, na veisiga kece, veiveisau na ka drau dara, veiveisau nomudrau ivava. O keimami na tata, sa voleka ni yabaki tolu e dua na ivava e vei keimami. Qai sega tu na ni bau dau kaya vei keimami ena so na gauna, "Thank you, Dad." Au vakabauta ni na suku na lotu nikua ni bera ni lai kana, ni kaya vei ira na tamamuni na vosa oya, "Thank you, Dad." Baleta mo ni vakamarautaki ira ena vuku ni veiqaravi. Mai dua na noqu italanoa lailai vei keda, mo ni vakalougatataki kina na luveda, sa vabeka koya na kena levu. Sere sa qai ra sureti tiko na gone me dua na nodra sere, ni se bera tiko ni cabora na gone turaga ni talatala qase na masu ena mataka nikua. Eda sa na cabora i liu na noda isevu. Eda na qai cabora tale ga na nodra bula na luveda. Au sa kerea meda sa tu cake taucoko. Sa qarava saka na Kalou ena masu. Keimami cabora vei kemuni na Kalou na neimami vuata taumada, na neimami isevu. Suva e vanua ni cakacaka. Sega ni vakarautaki kina na qele ni teitei. Ia keimami vakavinavinaka vakalevu ni bula ni sevu e tu ena nodra bula na nomuni tamata. Era sa teivaki ena dela ni vanua vakaturaga oqo. Na nodra itutu vakavanua sa tu kina ena nodra bula, na bula ni tauca na nodra isevu taumada ki vei kemuni na neimami Kalou. Keimami sa vakavinavinaka ni oni solia tale tiko ga vei ira na vuku ena veivanua eso e toka vei ira e rawa ni ra vakadinadinataka kina na nodra bula teivaki, ni ra kauta mai vei kemuni na nodra itei taumada ena nomuni siga edaidai. Ni qai vakalougatataka tiko na Kalou na nodra bula. Vakalougatataka tale ga na cakacaka era dui tu kina o ira era vakaitavi ena veivanua ni cakacaka. Ni vakalougatataka tale ga na veleti e tu kina na waqa ni vola ena nomuni serau ena siga edaidai. Siga Tabu ni sevu edaidai, keimami sa cabora tale ga kina vei kemuni na Kalou na isoqosoqo ni Turaga. Ena kena vakasama titobu keimami vakabauta ni oni vakavurea na nomuni lotu. Na Siga Tabu ni Tama, na Siga Tabu ni Sevu, sa dau laveti tale ga kina na neimami cakacaka, na neimami cakacaka levu. Sa i koya na neimami itavi taumada na lewe ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Keimami sa masulaka na Kalou na kena kumuni ena veivale ni lotu, ena veitabacakacaka, ena veiwasewase, ena Siga Tabu ni Tama, Siga Tabu ni Sevu edaidai, na cakacaka levu sa i koya na neimami itavi taumada ena nomuni lotu na Kalou. Ka keimami sa nuitaka ni oni na vakalougatataka tiko kina na neimami vanua lomani oqo. Keimami sa cabora tale ga vei kemuni na Kalou na nodra bula na luvei keimami. Sa ira oqo keimami rawa tale ga ni okata ni ra neimami vuata taumada. Sa ira na Viti ni mataka. Ni vakalougatataka na nodra bula, na nodra vuli, na nodra matavuvale. Ni keimami sa kerea na Kalou mo ni ciqoma na neimami masu ni vakacacabo vei kemuni ena Siga Tabu ni Sevu edaidai. Ena vuku ga i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Vinaka saka vakalevu, sa kena gauna ni nona tuirara me kacivaki na veikasi o dau kacivaki. Sa vakalevu na veika eso me kacivaki. Lotu saka na yakavi na 4 na kaloko. Era na tomana saka tiko kina na nodra veiliutaki na turaga tama ena loma saka ni noda valenilotu. Kena ikarua na lotu masumasu ena macawa mai qo, Siga Vakarauwai sa ni Leba Gaunavesi, ena Siga Tabu sa ni Ani Naivalu. Lotu ena Siga Tabu mai qo na 10 na kaloko, ena qaravi saka tiko kina na dua na lotu ni veivakatikori, na veiqaravi saka tiko kina na turaga na qase levu. Na 5 na kaloko, na noda dauvunau saka na yakavi mai qo, na 5 na kaloko, Serupepeli Veremalumu. Sasamaki, qaravi senikau kei na talivunau, sa nodratou saka na wasewase naba dua. Lesilesi ni vunau, na veitikotiko ni lotu na loma saka ni tabacakacaka, na Tamavua i Wai, Akuila Rawaqa, Veisari, qase naba vitu, Mike Ravono, na koronivuli ni vuli vuniwai kei na vuli nasi, na nodra ilesi saka tiko Marica Koroi. Juvenile, Nei Eli Fanivau. Na Bokobuka, na qaravi vunau saka tiko kina o Kelepi Nabanivalu. Sota na veimataisoqosoqo na kena gauna saka ga, na sota na veiwasewase, wasewase naba dua, dou na qarava tiko ga na matasiga lalai, na wasewase naba rua, dou na qarava saka tale tiko ga na matasiga lalai, wasewase naba tolu sa kerekere, dou qai vakarogoca saka tiko ga na ituvatuva mai vei nomudou qase, wasewase naba va, na matasiga lalai, wasewase naba lima, matasiga lalai, wasewase naba ono, dou na lotu vata tiko ena nodra itikotiko na talatala mai Suva Grammar, na italatala Wilfred Regu Namada. Wasewase naba vitu, dou na qarava na nomudou lotu ena tikotiko nei Tiufatia kei Apete Soro mai Muanikau. Na kena ikawalu saka ga, na nodra kerekere veisureti saka tiko na turaga liuliu ni matasere, matasere ni tabacakacaka. Matasere ni tabacakacaka na nodra vakavakarau saka tiko ena vuku ni bose vakayabaki. Era sa veisureti saka tiko vei keda na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, ena kena mai qaravi na vuli sere. Oya na siga Tusiti ga mai oqo ena 5 na kaloko. Ena loma saka tu ga ni valenilotu oqo. Ena dua saka tale tu ga na nodra vuli sere, tomani saka tu ga na nodra vuli sere na wilivola Siga Tabu, na nodra vakavakarau. Oya na 3 na kaloko na yakavi ni siga Moniti. Eda sa vakamasuti na turaga, tama, marama, tina, dauniveisusu na nodra vakauqeti mai na luveda ena vuku ni nodra mai vakavakarau ena siga Moniti. Na veivakananumi saka ga, eda na qarava saka tiko na noda veivakatikori. Oya na lotu na 10 ena macawa mai qo. Eda sa vakananumi ka kerei na noda veimasulaki tale ga ena vuku ni itavi bibi sa toka e matada. E kena iotioti saka na nodra vakavinavinaka na turaga na tuirara, valenilotu, ra vakavinavinakataka tiko na wasewase naba vitu ena vuku ni nodra sasamaki saka tiko na siga nanoa, ra raica ni tuvani vakamatau na senikau ena mataka daidai. Ra vakavinavinakataki iratou na wasewase naba vitu. Nodratou maroroya tiko e dua na itovo kei na ivakarau ni kena qaravi maroroi na noda itikotiko ni lotu ena valenilotu saka oqo. Raica ni qaravi saka tale tu ga na masu semo, oya na siga Vakaraubuka. Vei kemuni na noda, o ni sega ni dau tara, masumasu semo oqo dou na veitekivu ni macawa ni veivula vou dou qaravi saka tiko kina na masumasu semo. Oya mai na 7 na kaloko, yakavi ni Vakaraubuka ki na 7 na kaloko ena mataka ni Vakarauwai. Ena kena sa qai qaravi saka oqo, raici ni da vakavinavinaka ni lewe levu ra gole saka mai. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni vosota saka tiko na gauna dredre, gauna bolebole, ra da mai vosota vata na noda tu vata, na masulaka vata tiko na noda ilakolako ena loma saka ni yabaki qo. Vakavinavinaka tale tiko ga da raica na kena sa tuvani vakamatau na isevu. Cavuti na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na kena maroroi tiko e dua na itovo kei na kena ivakarau era qarava saka i liu na qase, da maroroya na gauna oqo. Da vakavinavinakataki tale tiko ni da rawa ni tomana na kena maroroi, ra raica tiko na gone kei ira na isausau vou ena veigauna sa bera mai. Tucake saka tiko mo kacivaka na veika eso me kacivaki, Sa vaka toka na kena levu. Kerea da gole vua na Kalou na masu. Kemuni na Kalou, keimami sa vakavinavinaka ni sa kacivaki na veika keimami sa vakanuinui me keimami qarava. Sega ni taucoko na veika keimami rawata. Keimami sa rai ga ki vei kemuni, kemuni na neimami nuinui, kemuni na neimami vunivuni, kemuni na neimami na Kalou ni dau vakarautaka na veika keimami gadreva. Ni yalovinaka ni vukei keimami. Kena qaravi na itavi, kena lailai, na kena levu sara. Keimami sa nuitaka ni na donu na inaki ni lomai keimami, neimami qarava saka tiko ki vei kemuni. Ni vakalougatataka na ituvatuva, era na lewe ni vavakoso, ra vakalougatataki ira era dodoliga na kena qaravi saka tiko na itavi. Keimami cabora na veika oqo ena yaca i Jisu, na neimami Turaga ka iVakabula. Da vakalevu se bera ga ni wili na lesoni. Ra tiko so na noda vulagi ra tiko maliwai keda na mataka nikua. Au gadreva ga meu na kidavaki ira tiko. There's a couple sitting with us this morning. Can please you raise up, please? There's a couple here in front and at the back. Can you raise up? On behalf of Talatala Qase and the members of Centenary Methodist Church, we welcome you in the Father's Day service this morning. We thank you for being choosing Centenary Methodist Church this morning to come over and worship the God Almighty this morning. We hope the blessing of the Father and on each of you, the couple and the family, to be with you when you left Fiji and your family. On behalf of the Talatala Qase and Centenary Methodist Church, we welcome you this morning. Thank you very much. Kena gauna me qai wili na noda lesoni. Lesoni me rogo vei keda na siga levu vinaka nikua, na lesoni sa qai vakarautaki me baleta na Siga Tabu nikua, na Siga Tabu ni Sevu, ka vaka kina na sa Siga Tabu tale tiko ga ni Tama. Mai na Veiyalayalati Makawa, na ivola na iVakarua na kena wase 26. Vakarua na kena wase 26. Tekivu na noda wili lesoni mai na imatai ni tikina. Vakacegu ni sa wili oti na tikina e 11. Vakarua na kena wase 26. Mai na imatai ni tikina kei na tikina e 11. iVola Tabu Levu, drau ni pepa i cake, 220. Sa laurai, sa noqu itavi mo na wilika tiko yani vei keda. Ia ni kemuni sa lako mai ki na vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou me ivotavota, ka ko ni sa taukena ka tiko kina. Ko ni na kauta na isevu ni vuata kece ga ni vanua, kau na kauta mai na nomuni vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, ka tugana ki na sova, ka lako ki na yasana sa digitaka ko Jiova na nomuni Kalou me vakatikora kina na yacana. Ia ko ni na lako vua na bete ena gauna koya ka kaya vua, Au sa vakatusa ena siga oqo vei Jiova na nomuni Kalou, niu sa yaco mai ki na vanua sa bubului kina ko Jiova mai vei ira na noda qase me solia vei keda. Me na qai taura na sova ko koya na bete mai na ligamuni, ka tauca ena mata ni cabocabo ni soro i Jiova na nomuni Kalou. Ia ko ni na qai vosa ena mata i Jiova na nomuni Kalou ka kaya, A kai Siria na tamaqu, ka sa voleka ni rusa, ka sa lako sobu ki Ijipita ko koya, ka tiko vulagi kina ko koya, ko ira kece ga, ko ira tale ga era lewe lailai. A sa tubu mai kea me matanitu levu, sa kaukauwa ka lewe vuqa. A ra sa vakacacani keimami ko ira na kai Ijipita, ka vakararawataki keimami, ka lesi keimami ki na cakacaka ni bobula sa dredre. Ia ni keimami sa tagi vei Jiova na Kalou ni neimami qase, sa rogoca na domo i keimami ko Jiova, ka raica na neimami rarawa, kei na neimami cakacaka, kei na neimami vakasaurarataki. A sa kauti keimami tani mai Ijipita ko Jiova ena liga kaukauwa, kei na liga sa dodo yani, kei na ka rerevaki dina, kei na vakatakilakila eso, kei na cakacaka mana eso. A sa kauti keimami ki na yasana oqo, ka sa solia vei keimami na vanua oqo, a vanua sa dave kina na wai ni sucu kei na oni. Ia oqo kemuni Jiova, au sa kauta mai na isevu ni vuata ni vanua ko ni a solia mai vei au. Ia ko ni na tauca e mata i Jiova na nomuni Kalou, ka lotu ena mata i Jiova na nomuni Kalou. Ia ko ni sa rekitaka na ka vinaka kece ga ka solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, ka vei ira tale ga na nomuni lewe ni vale, kei kemuni, kei na Livai, kei na vulagi sa tiko kei kemuni. Rokovi, dokai na Kalou na nona vosa, rogo vei keda na siga levu nikua. Na vakalevu na noda sere ga ni vakavinaka ni ka 281 ni sere. Mo ni toro mada mai Turaga na Kalou, ni vakania edaidai na yalo i keitou. Sa kune saka na sere kei na noda tucake ka laga sara vakadomoilevu vua na noda Kalou. Turaga na Tamai keimami vakalomalagi, vakarau tu keimami dodoliga na mataka vinaka nikua. Me yaga na cakacaka ni lomamuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Vinaka sara na sere. Na noda ulutaga ni vunau na mataka ni siga nikua, na kena veiwaseitaki na kila ka kei na vuku vakatama. Na ikau saka ni vunau. Ena loma ni macawa oqo, eda vulica tiko mai kina e dua na lesoni levu meda vakarautaki keda, se meda vakayaragitaki keda, se meda vakaiyautaki keda na tama ena kila ka kei na vuku kei na daucakacaka. Ni bera ni rawa ni da wasea yani ki vei ira na luveda, noda vuvale, kei na vanua cava ga eda veiqaravi kina. Baleta eda na doudou ga meda wasea na ka ni tiko vei keda na kena kila. E a tukuna dua na turaga o Leo Buscaglia, a tukuna o koya, a cavuta o koya, "You can only give away what you have." Okay? If you have love, you can share it. Vei keda na lewe ni vavakoso, eda na rawa ga ni da na solia na ka kevaka sa tiko vei keda na kena kila. Okay. Sa levu na gauna na noda dau vauti gauna. Va mai vei keda na cauravou, yaco sara vei keda na qase. Ka sa rairai yaga meda na taroga lesu na cava na taledi a vota vei keda na Turaga. Meda qai cakacakataki keda yani kina. E vica na taledi e koto ena imatai ni Korinica, wase 12, mai na tikina e 8 ki na 12. Meda qarauna, de na qai yaco vei keda na ka ka yaco vei koya ka buluta na nona taledi. A qai tukuni vua, dou bauti koya ki tuba, me dau tagi kina ka vakase quruqurubati. E vuqa na gauna eda dau moce, ka vakavuna meda dau lai yadra bera mai kina. Ka da mani sega ni da qarava rawa na noda itavi. Baleta wale ga ni da sega ni dau vakaiyautaki keda, se da vakayaragitaki keda ena veisiga. Au vamuria toka e dua na italanoa ni dua na matai dau tara vale, e welder, ka tara e dua na bai ni dua na itikotiko ni lotu. Ni e vica na ka qai da vulica mai kina, oya na imatai, e sega vakadua ni dau calata na gauna ni nona tekivu, punctuality. Karua, e dau kauta kece tu ga mai na nona iyaya ni cakacaka, e sega ni dau kerea iyaya ni cakacaka. Katolu, e dau vakayagataka na veimusumusu kece ni kaukamea eda nanuma ni sa lusi, sega ni vakasabusabu. Kava, e dau vakavulici ira era dau gole yani me ra dau lai veivuke vua. A kena ikalima, ena qai dau cegu ga ena gauna ni nona kana se masumasu, se sa nona gauna me sa suka yani ki vale. Ena vica na ka eda sa raica mai oqo, mai na lima na ka oqo eda raica kina na dina. E vuqa na gauna sa levu na tamata lotu, au dau tukuna vakalevu, sa levu na tamata lotu, levu na tamata vinaka, io e lailai na dina. Levu tiko na, e lailai tiko na dina. Au dau vosota kei na dua na wekaqu mai na Lomai. E talei tiko vei au ni vei kemudou e sa tiko rawa. Dina ni lailai, e sa tiko rawa. A qai vo meda na qai laveta cake ga vakamalua. E levu na ibolebole e curuma tiko na noda Viti ena siga nikua. Na vakayaco tovo kaukauwa, na kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki, na kucu kei na laba. Oqo e vica na ka e yaco tiko, e ivakaraitaki wale ga ni lala tiko na bula ni tamata. Sa mai galili tiko na nodra vakasama. E dua na ivosavosa e dau tukuni vaka oqo ne, "An idle mind is the devil's workshop." Kena ibalebale, ke da wele tiko na noda vakasama, se moce tiko na noda vakasama, se galili tiko na noda vakasama, oqori e buturara sara ni nona veiqaravi na tevoro. E so vei keda eda matai, so e dauteitei, so era dausivisivi. Ia kevaka da vakaleleca na veikila oqo vei ira na luveda, ena sega ni yacovi ira vakadua dua na gauna me na galili tiko kina na nodra vakasama. Era na sega tale ga ni tu wale tu ena dua na gauna. Ena noda lesoni ena tikina e 1 kei na 2, e rau veisemati rawa vata kei na Josua wase 24, tikina e 13. E kaya vaqo: Ia kau sa solia vei kemuni e dua na vanua keimami a sega ni oca kina, kei na veikoro kemuni a sega ni tara, ka kemuni sa tiko ga kina. Kemuni sa kana mai na veivaini kei na veiolive kemuni a sega ni tea. Oqo ena nodra ivakarau biubiu me ra takosova yani na Joritani o ira na Isireli. Ka votu kina na vosa oqo. Ena kena ikuri ka sa qai toka na tikina e 2: Ko ni na kauta na isevu ni vuata kece ga ni vanua, ko na kauta mai na nomuni vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, ka tugana ki na sova, ka lako ki na yasana sa digitaka ko Jiova na nomuni Kalou me vakatikori kina na yacana. Na ilesilesi ni Kalou ena Vakarua wase 6 tikina e 5 e tukuna tiko: Ia mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, na yalomuni taucoko, kei na nomuni kaukauwa taucoko. Oqo e tiki tu ni nodra bula na Isireli ena veiveigauna kece sara. Ena vosa vaki, era na yadra ena mataka se ni ra vavarau moce, era na cavuqaqataka tiko na tikina oqo. Ena vosa vakaIperiu e dau vakatokai tiko ni Shema prayer, ka me ra vulica, me ra yacova ni ra vulica o ira na luvedra kei ira tale ga na luvei luvedra, ka me ra bula kina. Oqo tale ga e dua na itukutuku ni veisolisoli mai vei ira na qase ki vei ira na gone. Vinaka vakalevu. Emeni. Matai ni noda vakasama, me da dau nanumi ira na tamada kei na nodra isolisoli ki vei keda. Qo dua na vakasama bibi, vakabibi vei keimami na tama ena siga vinaka nikua. Me da dau nanumi ira na tamada ena isolisoli ki vei keda. So vei keda, so na tama era sega ni dau solia so na isolisoli vinaka vei keda. Ia sa tu na inuinui ni vei keimami na tama, keimami sa tiko ena siga edaidai, keimami na tovolea me keimami na solia na isolisoli vinaka, me keimami vakaraitaki vinaka kei vei ira na luvei keimami, na neimami vuvale kei na vanua keimami veiqaravi kina. Era kacivi na Isireli me ra dau nanumi ira na tamadra se nodra itekitekivu. Vakauasivi na bula nei Jekope, keda sarava na bula nei Jekope. O koya ka vakatokai ko Isireli, na nona ilakolako e vesuataka se bulia cake e dua na irairai ni kawatamata oqo na Isireli. Na nodra dau rai lesu vakaoqo e sega wale ga ni vaka me dua tu ga na italanoa. Ia era vakaroti kina me ra dau vakatavulitaka. Oqo me ra dau rokova tiko na nodra vuku, na yaloqaqa kei na dei ni nodra vakabauta na nodra Kalou. Tikina bibi, me vaka na Vakarua na kena wase 6 na tikina e 5. Era vakaroti kina na Isireli me ra lomana na nodra Kalou ena lomadra kei na yalodra kei na nodra kaukauwa kece ga. Me tiko ga ena lomadra, me ra gumatua ni vakavulica vei ira na luvedra na ka vinaka kece ga. Me ra dau vosataka tiko ena nodra vale, ni kemuni sa lako voli tale ga ena sala, ka kemuni sa koto sobu, ni kemuni sa duri cake tale ga. Me ra vauca me ivakatakilakila ena ligadra, me vaka na iukuuku ena maliwa ni matanitu. Me ra vola tale ga ena duru ni sogo ni nodra vale kei na isogo ni nomuni matamata ni koro. E tu tale ga na italanoa me baleti ira era kaulotu mai ki Viti, me vakataki Talatala Thomas Baker. E mai mate ena vuku ni tukutuku vinaka, me veisau na noda bula, me da raici Jisu me liutaki keda ena veigauna taucoko ga. O cei soti na tama ko dau vakananumi ira sa solia e dua na ivakavuvuli vinaka vei iko? Vakavuvale, vakalotu, vakavanua se vakamatanitu. Na kila cava era sa solia sobu mai vei iko? Ko ni sa bau vakananuma li mo ni na wasea yani na kila kei na vuku e tu vei kemuni, vei ira na luvemuni, na wekamuni, kei na nomuni itokani? Me na dau nanumi ira na tamada na isolisoli vinaka ki vei keda, me ra ivakaraitaki vinaka, me ra turaga dina ka dau cakacaka, turaga tutaka na bula vinaka kei na bula vakaivakarau. Emeni. O yau saka. Noqu itavi dokai saka na siga nikua meu qarava na ikarua ni noda vunau. Lesoni ka vakarautaki me ikarua ni vunau ena siga nikua. Kau saka tiko mai na Dauvunau wase 26, tikina saka e 10. Au via, se bera saka niu tomana noqu vunau, via talanoa vakalekaleka wale ga. Na veiyabaki saka sa oti, dau tukuni saka mai vei au meu mai vakaitavi ena vunau. Ena valenilotu mai na koro, ena valenilotu au dau tiko donuya ena gauna ni Siga Tabu ni Tama, Siga Tabu ni Sevu. Au dau kaya tiko vei ira, segai. O yau e rauti au ga na valenilotu ni Bose ko Viti. Dau tukuni vei au, mai lagasere. Au dau tukuna tiko, segai. O yau e rauti au ga na valenilotu ni Bose ko Viti. Ia na macawa sa oti sa soli mai vei au na ilesilesi. Au sa vakanananu tiko, rairai sa dina beka na noqu ulubale tiko vei ira na noqu itokani ra dau tukuna mai vei au na mo mai vunau. Ia vakavinavinaka saka vakalevu ni soli saka tiko vei keitou na gauna me keitou mai vakaitavitaki keitou kina ena Siga Tabu saka nikua, Siga Tabu ni Sevu, Siga Tabu saka tale ga ni Tama ena Siga Tabu saka nikua. Vakavinavinaka tale ga vakalevu ni ra oso tiko na gone, o ira na gonevuli era mai lotu saka tiko na valenilotu ena Centenary, na valenilotu saka ni Bose ko Viti. Au kila ni vakaruataka saka tale na ivunau, na lesoni, tikina e 10. Ia oqo kemuni Jiova, au sa kauta mai na isevu ni vuata ni vanua ko ni a solia mai. Vica saka toka na ibalebale ni lesoni qo, kau na gadreva saka tiko meu wasea vei keda. Na imatai, meda vakavinavinaka vua na Kalou. Na tikina oqo e vakavulica ni veika kece eda rawata e lako ga mai vua na Kalou. Na tamata ni Isireli era kauta mai na vuata taumada ni nodra itei me ivakavinavinaka vua na Kalou. Keda raica saka tiko na kena vakanananu, beka vakatuvatuva, eda tekivu na kena kau mai na isevu ena teitei. Eda raica vata na draki ni bula, eda raica vata na gauna meda tekivu tea kina na noda itei, eda na vakanamata tiko kina meda mai cavuta ka na kauta mai ena gauna e sa matua kina. A vaka saka tiko ya na noda ituvatuva tale ga ni bula. Ka dodonu meda dau vakavinavinaka vua na Kalou ena veika kece e solia saka tiko vei keda. Sa rawa tale ga ni da kaya ni sa dodonu me cakacaka ni veisiga na noda sevu tiko se vakavinavinaka vua na Kalou. Meda kakua ni beka ni waraka na vula isevu se na yabaki vakasevu e dau yaco tiko ena veiyabaki. Sa dodonu meda qarava tiko na cakacaka ni sevu ena noda veisiga kece, ni da qo e cakacaka ni vakavinavinaka vua na Kalou. Se na gaunisala cava ga eda vakaitavitaki keda tiko kina, meda qarava tiko ga ena yalodina ka me lagiti ka vakarokorokotaki tiko na Tamada mai lagi. Se itagede ni bula cava eda tiko kina ena gauna nikua. Sa rui ka bibi meda dau vakananuma na lesoni oqo ka raica lesu na noda itekitekivu, vakabibi na draki ni bula sa sotavi Viti tiko ena gauna nikua. Ena vuku saka ga ni tabana ni vuli, me vaka niu kena dauniveiqaravi, o na bulai keda tiko na itubutubu, keda na dauniveisusu, keda na dauniveiqaravi, kemuni na gonevuli, na lotu, na vanua, ena kena liutaki tiko ga na noda bula, liutaki tiko ga na noda Kalou ko Jiova me imadamada ni noda bula ena veisiga. E karua saka ni vakasama ena tikina oqo, e vakananumi keda tiko kina meda solia tiko na ka taumada vua na Kalou. Kemuni saka na veiwekani, era sega ni solia na Isireli na ka e vo. Ia era dau solia na ka vinaka duadua vua na Kalou me nodra isevu. Na lesoni e kau mai na itaki oqo sa i koya na kena vakaraitaki noda vakaliuca na noda Kalou ena noda bula kei na veika eda rawata meda doka kina na nona loloma soli wale ka tawayalani tu vei keda. Cagi eda ceguva, noda bula ena veisiga, noda veiqaravi ena veivanua ni cakacaka, noda matavuvale. Ka oqo na veika e solia wale tu vei keda na Kalou. Sa dodonu meda qarava na noda vakavinavinaka vua na Kalou ena veisiga kece ni noda bula. Na kena ikatolu, sa i koya na noda qarava na Kalou ena yalo malumalumu. O ira na Isireli, ni oti na nodra dau solia na isevu se na nodra isoro, era cuva ena mata ni Kalou. Oqo e vakaraitaka na bula e vakarokoroko, na bula e yalo malumalumu, na bula ni vakavinavinaka, me idole ni nodra vakadeitaka ni veika kece era rawata se eda rawata, e vu ga mai vua na noda Kalou duadua ga ko Jiova. Meu tinia saka na noqu ivunau ena siga levu ni siga nikua. E yalataki saka tiko ga vei keitou e 5 na miniti. Au kerea me na vakauqeti keda ena ivakarau ni nodra bula na Isireli. Meda vakavinavinaka tiko vei ira era sevu tiko ena noda valenilotu levu oqo e Centenary. Ka oqo sa veibolei, se bolei keda kece sara meda qarava vakavinaka ena noda veigauna mai muri. Na noda yalo ni vakavinavinaka kei na yalo e raramusumusu vei Jiova, ena dau marautaka o koya kei na sorovaki mai vei keda na veivakalougatataki. Emeni. E ikatolu, ka itinitini tale ga ni vakasama ni noda rogo ivunau ena siga levu edaidai. Kena ulutaga e vakoto oqo, e tubu na veiqaravi ni veiwaseitaki na kila ka kei na vuku. Ena tubu na veiqaravi ni da veiwaseitaka na kila ka kei na vuku. Ena tikina e 11, ia ko ni na rekitaka na ka vinaka kece ga sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, ka vei ira tale ga na nomuni lewe ni vale, ko i kemuni kei na Livai, kei na vulagi sa tiko kei kemuni. Na vuku kei na kila ka eda sa rawata e sega ni noda. Qori na isolisoli ni Yalo Tabu ki vei keda yadudua. Me matata oya, na vuku kei na kila ka ni veiqaravi o veiqaravi kina, e sega ni nomu qori. Oqori na isolisoli ni Yalo Tabu. Eda na raica ena Lako Yani na kena wase e 35, na tikina e 30 ki na 35. Koto kina e dua na italanoa totoka talei o ira na Isireli, o ira na dau ga ni susu manumanu. Sa qai solia e dua na isolisoli vou na Kalou na Yalo Tabu vei rau na lewe rua na lewe Isireli, ko Pisalieli kei Aioliapi, e rua na Isireli oqo, solia vei rau na vuku kei na yalomatua kei na dau kila na cakacaka vakamatai. Sa tekivu me ra gole mai ena cakacaka ni vakayagataki qele ki na cakacaka vakamatai. Tukuna na iVola Tabu, na vuku oqo kei na kila ka e solia na Kalou, sa rawa kina vei rau me rau cakacakataka vakamatai na koula, na siliva, na varasa, na kena vonoti na vatu, kei na cakacaka ni kena ceuti na kau. Oqo e dua na kila ka vou a solia na Yalo Tabu vei rau e rua na lewe ni vanua. Ia da vakavinavinaka. Mai na kila ka oya kei na vuku a solia na Yalo Tabu ya, sa vakadewataki mai, da sa raica na veiveisau sa yaco na noda vuravura ena gauna vou oqo. Na vuku, isolisoli ni Kalou ki vei keda. Na vakacabori ni sevu e sega ni dua na cakacaka lailai se cakacaka ni tamata yadudua. Ia, e ka ni koro, vanua, se na itikotiko. Na noda sevu me da solevaka. Au sarava tiko dua na clip na noa, na vanua vakaturaga mai Bua. Sa rairai totoka na nodra solevaka na nodra isevu. Era cabe vakamataqali ki na valenisoro. Era sa cola tabana ni uvi lelevu. Era sevu vakamataqali. E sega ni ka ni tamata yadudua na kena qaravi na isevu ni veika eda kauta vua na Kalou. E cakacaka ni noda raica vata vakaitikotiko kei na veiwaseitaki na kila ka sa dui tiko vei keda. Na mai vakacabori ni sevu e sega ni dua na cakacaka lailai se cakacaka ni tamata yadua, me vaka au sa kaya oti, cakacaka ni koro, vanua kei na itikotiko. Na veiwaseitaki ni vuata, qo na kena icavacava wale ga, kena na mai veiwaseitaki na ka sa cabetaki mai vua na Kalou. Ia na kena itekivu sa i koya na nodra veiwaseitaka na nodra kila kei na nodra vuku. Meda na raica na itei era tiko oqo, so e ka lelevu, so e ka lalai. Ka lelevu sa tiko vei ira na kila kei na vuku ni kena teivaki na uvi. Ia na vakasama e via vakadeitaki vei keda nikua, ko na kila oya me wasei yani vei ira na turaga kece ga se vei ira na lewe ni veivanua kece ga. E dau dua tu na ka rekitaki vei keda ni da raica ni sa tubu na veika eda tea. Eda dau reki vei ira dau teitei, ka marautaki vei ira ni ra tea e dua na itei qai sa bula mai. Ia na gauna e sa vakalewe kina se sa vua, sa qai tubu vakalevu sara na reki. Meda na raica oqo, o ira na kauta mai na uvi lelevu ni ra sa kilica, e dua na marau levu oya. Io, e dua na kila ka e tiko vua. Dua na kila ka tiko vua ka dodonu me veiwaseitaki yani. Na toso se tubu cake ni veiqaravi ena vakatau vakabibi ena noda tekivu vata, meda vulica na kena tei, kena iwalewale kece ga, na kena samaki kei na veiqaravi kece ga, meda rawa ni marautaka vata kina na tatamusuki kei na kena kau mai na isevu vua na Kalou. Na inaki ni lesoni oqo, meda na reki vata ena veika vinaka eda vakayacora. Ni tu vei keda na kila ka kei na vuku ni veiqaravi, meda kakua ni bureitaka. Ka bibi oya, ni tu vei iko na kila ka kei na vuku ni veiqaravi, kakua ni ko bureitaka. Mo solia yani, wasea yani, me ra veivotavota kina na lewe ni vanua, me rawa ni da na reki vata, marautaka vata na veika lelevu eda na vakarautaka mai. Vei ira na kila vinaka tiko na teuvi, tiko so na kena iwalewale, era kila tiko. Era na kauta tiko mai na uvi lelevu ena veiyabaki. Toqo na gone turaga na tui vanua. Na kila oya me vakadewataki. O keda na noda vakasama vakaitaukei, na veika eda kilai tani kina na dau via maroroya. Sa ka bibi ena vakasama ni Siga Tabu ni Sevu, Siga Tabu ni Tama ena yabaki 2026, meda wasea na kila ka kei na vuku ni veiqaravi eda sa kila rawa tiko. E dua na veisolisoli vei Paula ki vei Timoci, ena karua ni Timoci na kena wase e 2, tikina e 2, vaqo na rorogo ni lesoni oqo. Ia na veika ko a rogoca mai vei au, ena kedra maliwa na lewe vuqa era dau vakadinadina, mo solia vei ira na tamata yalodina, era na rawata me ra vakavulici ira na tani. Sa via dusia na cakacaka vinaka oqo na veisolisoli, baleta ni da na sega ni bula tawamudu tiko eke. Ka e dua na vuku vakaivolatabu, na vanua vutuniyau taudua na ibulubulu. Ni ra bulu koto i kea e so na kila ka kei na so na vuku ka sega ni vakadewataki. Era maroroya tu ga vei ira ka sa lai bulu koto ena ibulubulu. Ka bibi vei keda ena Siga Tabu ni Tama oqo, na kila ka kei na vuku ko sa rawata tiko oqori, a isolisoli ni Kalou vei iko, mo wasea mai vale. Daru ni tekivu sara ga mai vale. Vawasei tiko vei ira na soqosoqo ni turaga. So e tarogi vaqo, gone ni vei? Au gone ni Bagasau. Leqa na veisolisoli ya kei na vakadewataki na itukutuku matata me baleti au, me dewa vei ira na luvequ, vei ira na luvedra na luvequ, me na vakadewataki tiko de yali na veitukutuku talei kei na kila ka kei na vuku vakavanua e tu e Viti oqo. Sa ka bibi ena Siga Tabu oqo, era veivakadeitaki tiko kina na tama, me da kakua ni vunitaka. Da wasea. I liu, dau caka na vuli sere, eda dau vuli rorogo. Ra vunitaka matua o ira na daunisere na kila ka oya me nodra toka ga. Ia da vakavinavinaka ni sa toso na gauna, sa rarama na bula, sa veiwaseitaki na kila ka oya. Da sa mai vuli sere, sa da vulica sara ga na kabakaba ni sere me dewa mai vei keda na kila ka oya. A rawa ni da vakadewataka tale ga, yaco me da dau lagasere taucoko keda na lewe ni vavakoso ena valenilotu levu oqo e Suva. Ena tiko e dua na ka eda rawa ni vakaleleca me vaka au sa kauta tiko ki na isolisoli e tu vei keda, kau kaya tiko e dodonu e rawarawa sara me da tekivu mada ga mai vale. Vei kemuni na, vei keda na tama, na iteitei ni uvi, era sa tekivu me ra tuberi vakavulici sara tu ga kina o ira na luveda. Ke na tukuni vei ira na ka e baleti ira, da tekivu mada ga mai vale baleta ni rawarawa. Ka kece o sa vulica, na vuku kei na kila ka, wisdom and knowledge, you need to share. Baleta na cava? Me na tubu kina na veiqaravi. To uplift service. Me tubu kina na noda veiqaravi. Me qai cava? Me da na qai marautaka taucoko ni da raica na irairai ni vua ni veiqaravi, ni da veiwaseitaka na vuku kei na kila ka e solia vei keda na Kalou. Ko i keda, eda kena dauniyau wale ga, ka sa dodonu vei keda me da solia, da wasea, da wasea yani, ka me noda tale ga na kena veivakalougatataki ena veigauna kece ga, ka me na cava? Me na qai tubu kina na lotu i Jisu Karisito. Me vakalougatataki kemuni na luvei keimami na Kalou Tamada, kemuni na cauravou, na goneyalewa, na tina, vakalougatataki kemuni na tama e Viti, na noda Kalou. Me vuavuai vinaka na noda veiqaravi ena yabaki 2026 kei na veiyabaki tale eso eda sa vakanamata yani kina. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa vakadewataki saka na nomuni vosa. Keimami vakavinavinaka na veitikina eso keimami sa ciqoma rawa. Masuta na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu me vakataudeitaka kina loma i keimami, me dau tovure tiko mai me vaka na kakana uro, me rawa ni keimami na dau veiwaseitaka kina na vuku kei na kila ka kei na veisolisoli, na veitaledi vivinaka eso ko ni sa solia mai vei keimami na Kalou levu na Yalo Tabu. Ni maroroya na nodra bula na ivavakoso, ni maroroi Viti kei na kena veiqaravi kece ga. Cavuti na masu, vakavinavinakataki na nomuni vosa. Kerekere ena yaca ga i Jisu na Karisito, na vosa ni Kalou, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Taka se bera ga ni laga na sere ni suka ena siga vinaka nikua, caucau tiko na vosa ni vakavinavinaka vei iratou na itokani, kei na sa mai vakadewataki rawa na vosa bula ni Kalou, ka da vakabauta sega ni veikacivi ni turaga tama ena loma ni valenilotu na Centenary, e veikacivi tiko na Kalou kei na nodratou bula, vu ni itavi eratou sa mai veikatavitaki iratou kina ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa ni na sureti tale tiko na lewe ni vavakoso ena lotu na yakavi nikua ena 4 na kaloko. Kerei meda na cabe tale tiko mai vakalevulevu, era na mai tinici tale tiko kina nodra Siga Tabu na tama ena 4 na kaloko ena yakavi nikua. Na sere ga sa vakarautaki na ika 97 ni sere, 97 ni sere, ni laga oti sega na sere oqo, ke sureti tiko na gone turaga na italatala veivuke, me qai mai cabora tale tiko vei keda na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Sa kune saka na sere, da tucake ka laga vakadomoilevu vua na noda Kalou. Keimami sa vakarokorokotaki kemuni na Kalou cecere. Keimami sa marau, sa reki na yalo i keimami. Ni sa dua na siga ni Turaga talei. Siga ni Turaga keimami sarava kina na nomuni veivakurabuitaki na Kalou. Ni sa dau vakayacora ga na lomamuni ena nomuni gauna taudonu ki na neimami bula. Keimami yacova e dua na siga talei nikua, Siga Tabu tiko ni sevu, sa Siga Tabu tale tiko ga ni tama. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na nomuni veivagataki. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na nomuni veilaveti ena siga nikua. Sega wale ga na itavi keimami kacivi kina e vuravura. Keimami sa kacivi tale ga na Kalou, keimami sa vakauqeti me keimami cau ena cakacaka ni nomuni lotu. Vinaka vakalevu na nomuni vosa ena gusudra na nomuni tamata. Vinaka vakalevu na Kalou ni oni na vakaikuritaka ena lomadra, ena nodra bula. Ni tu tale ga na nomuni veiliutaki na Kalou me baleta na cakacaka ni nomuni matanitu. Ni vakalougatataka na nodra bula na ivavakoso lotu. Vakalougatataka na nodra bula na tinai keimami, na luvei keimami era cabe mai na nomuni vale ena siga levu nikua. Me ra mai vakadinadinataka na nodra bula na iliuliu ni veimatavuvale. Na ki cecere ni nomuni veikacivi, ni nomuni veivagataki na Kalou ki na nodra bula. Me ra sa itei, me ra sa ivakabulabula, me ra sa idusidusi, me ra sa iyaragi, me ra sa qasenivuli ka ra liutaka tiko na bula ena vuravura ni veivakatikori kina na Kalou. Ni vakalougatataka na nodra bula na Turaga Tama. Ni vakalougatataka na nodra veiliutaki, ni vakalougatataka na nodra veiqaravi. Vakarau me keimami vakasuka ena nomuni vale. Keimami sa masu na Kalou ni ko ni na raimaulitaki keimami, ni vosa vakalougatataki keimami. Keimami lesu na nomuni vale, keimami lesu na kaukauwa, keimami lesu tiko na qaqa. Keimami lesu neimami vakila ni ko ni sa vosa vei keimami na neimami Turaga. Me sa vakalougatataki keda vata ko Jiova, ka yalololoma vei keda. Me vakanamata vei keda ko Jiova, ka solia vei keda na nona vakacegu. Na vakacegu ni Kalou sa uasivia na veika kece ga e kilai rawa. Na vakacegu i Jisu Karisito na Luvemuni, na veituberi, na veimaroroi, kei na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Me sa neimami na siga levu oqo, Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni.